Moni moni, iyi ndi nkhani ya Lida Baarova. Sindikudziwa ngati anthu okonda history mukuidziwa. This is part of history yet. Yakalekale inachitika nthawi ya Second World War yokhudza Adolf Hitler ndi gulu lake. Tengani chakumwa ticheze ma 1930 chakuti nthawi yonena kuti Third Reich inali itakwera itatenga mphamvu. Imene ndi chipani chomwe chinali cha chipani kapena neo government ya Adolf Hitler. The Adolf Hitler anali ndi ma generals ake amphamvu ovuta. Anangotenga na kagulu kovuta kagulu kuti sindikudziwa kuti gulu lonse opanda uletsa anzake zinthu zankhanza zimene amapanga kuti anthu first of all adapangana kunena kuti amafuna kuchita take over Europe amayamba ndi ma annexation anja adzingotenga dziko one by one kuchita take over. Zinayipitsitsa zonse zinayi zoyipa koma zinayipitsitsa ano pamene analemba buku lake la Mein Kampf kufuna kunena kuti azimise ayuda onse awaphe ayuda onse. Ndikhulupirira anthu ambiri munawerenga buku la Diary of Anne Frank kuti anthu ali ndi background pang'ono ali ndi background ya mmene zinayendera mene ayuda anazunzikira ndi mmene amaphedwera kuma concentration camp chani nde iyi inali zisanafike pachimake government yawoyo itachita take over ali anthu akuluakulu kwambiri. Nde mmodzi mwa ma generals ake anali Joseph Goebbels. Anali oyipa moyo, munthu oyipa, magulu oyipa moyo. Mene alili Hitler anali oyipa moyo, ali sakwaziwa. Nde one of my generals ake anali Joseph Goebbels. Joseph anali okwatira anali ndi ana 6. Mkazi wake anali Magda. Nde anapasidwa ntchito yoyang'anira propaganda, Minister of Propaganda as well, plus entertainment industry chani ya kumene koko nthawi imeneyo. Chimene amayang'anira entertainment industry chinachonena kuti amafuna kuonesesa kunena kuti filimu iliyonse yomwe itatuluke idzigwirizana ndi propaganda yawo, kunena kuti aliyense izikhala yotsatira ndi zomwe iwo amaphunzitsa, kunena kuti anthu muzikhala otere kaya ayudawa muziapangisa kuti azioneka oyipa chonchi kuti anthu aziyada kwambiri. Plus iso basi timauthenga tomadzera m'mafilimu kapena munyimbo utonena kuti tizikhala tokuzika chipani chawo. Nde nthawi yomwe amagwira ntchito kumene koko poyang'anira mafilimu filimu iliyonse isanatuluke amayenera kuiona ng'aya. Nde anakumanako ndi mtsikana uyu dzina lake Lida Baarova. Kwawo kwenikweni kunali ku Czechoslovakia. Dzinalo limandivuta kwa basi ali Czechoslovakia nde mundikhululukire. Lida anali ndi amayi ake, abambo ake ndi sister wake. Nde zinamba kumuyendera za acting izi anapezeka kuti ku Germany kuja amutenga amachita fiti mtsikana okongola ma role amene amampasa kuti azipanga mafilimu. Anapezeka kuti anapanga actor alongside actor otchuka pa nthawi imene yoyo wa ku Germany ko. Anali okwatira actoryo koma iye anapezeka kuti anayamba kuzemberana naye, anayamba kupanga chibwezi, anakhala MG2 wake. Nde ali nzaka 23 ndi pamene amaza kumana ndi Joseph Goebbels. Anamuona Joseph uja zinamkomera kwa basi kuti ndafika pokumana ndi anthu oti akuluakulu amboma atakumana ndi Joseph Goebbels atatulutsa filimu yawoyo anapezeka kuti olo ndi Hitler yemwe anakumana kucheza pakana anayitana kuti ibwerani mudzadye. Anapita kukadya kwawo kwa Hitlerako kuti afikapo mpakana kumayitanidwa ndi anthu apamwamba ngati amenewo ndi zinamkomera kwa basi. Anali munthu oti anali ambitious, amafuna kunena kuti career yake ipite patali kwambiri. Nthawi imeneyoyo analandira mwayi opportunity yonena kuti achoke ku Germany apite ku Hollywood akapange act mu filimu ina yake. Koma atapezeka kuti wapezeka mmaseko za anthu ngati awawa anaona kuti kuli bwino ndikhale pompa anthu awawa ndikweza ndipitisa patali. Apezeka kuti Goebbels uja anamuyitana ati tikakumaneso siku lina, tikakumaneso nkupeza kuti wayamba chibwezi ndi Goebbels. Amadziwa kuti Goebbels anali okwatira anali ndi ana 6. Koma chifukwa choti nayenso amafuna kuchita advance anasanduka MG2. Koyamba chibwezi chamachipanga mwanseri ndi iye analibe nazo ntchito kuti anthu apanga zankhanza zotani, anthu andiopsa motani. Iye amangoganiza kunena kuti ndipite patali basi. Kenako chibwezi chinasiya kukhala cha nseri, anayamba nokupanga zozionesera, azinyamuka azipita kaya m'makonsati azitani. Nde angakhale amayendanso ndi mamuna wina okwatira uja wa filimu, amapanga naye filimu uja. Mamuna winayo amadziwa koma anaona kuti asalimbane nazo zimuthandiza ndi iye yemweyo kuti anthu akuluakulu ngati awa ndi anangozitani anazisiya. Anapezeka kuti alida acha chibwezi cha pepa mpaka nakutha 2 years apanga naibe chibwezi Goebbels uja mpaka nayamba kupezeka kuti akumajambulidwa m'manyuzi machani osaopa kukhala
MG2 mistress ochirodziwika kuti a Goebbels akuyenda ndi Lida. Nde mkazi wake wa Goebbels zinambowa Magda uja kuti zachitofika papa. Magda anapeza kuti amachezanso kwambiri ndi wina mwa ma generals a Adolf Hitler. Nde anaona kuti amuna anga asanditopesi, ndikhoza kuchita divorce, ndikhoza kutengana ndi general winayo. Nde ananyamuka mwa ulemu wake anapita kukamupempha Adolf Hitler Magda ujano tsopano IMG1 kuti ineyo amuna anga mwaona nthawi yonse akuyenda ndi mtsikana uyo ndatopa nazo, nde ine ndikufuna kuti ndichite divorce, ndikachita divorce ndikwatirane ndi general winayo. Hitler ataona anaona kuti izi zindisokoneza, chifukwa chonena kuti wani maplani yake oti achite konka Europe atani zonsezo zimatsamira pa point yonena kuti amazionetsa kuti ndi anthu ogwirizana kwambiri mchipani mwawomo muboma lawolo, anthu ogwirizana aumodzi amene ali okwatira mafamilies awo okhazikika. Ndi anaona kuti zikati ziyambike zimenezo Goebbels uja kuti aziwe kunena kuti mkazi wake akunena kuti afuna divorce ifata afuna kukwatira general winayo, zibweretsa mpungwepungwe wa mkatikati. Nde paja pena paliponse pamene pali mpungwepungwe wa mkatikati ma empire otero amagwa ngasimpoeti. Nde Hitler anaona kuti izizi zindisokoneza, government yanga ikhoza kupeza kuti yagwa, maplani onse kukanika chifukwa cha kansikana kenakachi. Ndi anaona kuti izizi zimthandiza. Then angasiye andi amene anali ndi authority yamphamvu pa usewa mamuopa almost to a point of worship. Nde anamuuza Magda uja kuti ndakumva dandaulo lako, usadandaule nditani ndichita fix, usathese banja lako limene ndi banja lako, sikanayo tithana naye. Hitler anakakambirana ndi Goebbels. Goebbels ananena kuti it's okay, ineyo ndikhoza kuchita divorce ndinkwatira mkazi uyuyu. Ne Hitler ananena kuti sizikuchitika zimenezozo, chibwezi ndikukuwuzani kuti chatha. Anachita order kuti chibwezi chatha, usazayankhulane nayenso. Nkumutumiziranso uthenga Lidayo kuti Lida from now on chibwezi chimenechocho chatha, ndisakuonenso kusokoneza banja ilili. Alida ajahi fana la kudikirira anthu imene a Goebbels analata auza kunena kuti ndimusiya mkazi wanga ndikukwatira. Analata chokerera khosi pamenepo akudikirira kuti ine ndikhala mkazi wa Goebbels. Nkuzangozindikira kuti Hitler kuti wathesa chibwezi yawoyo. Nde zinapeza kuti sizinayende mene amaganizira. Anapezeka kuti chibwezi chatha, kuti so abwerereso ukapanga acting, chitseko chilichonse chatsekeka all of a sudden. Chitseko chilichonse sana pasidweso filimu ina iliyonse, samaloledwaso kuchita act, sana loledwaso kugwira ntchito ina iliyonse ku Germany. Ndi anazazindikira kuti nkhani yasintha. Ngasi Hitler uja afuna ampange prove mkazi wake wa Goebbels uja kunena kuti ndazithesa izi sizichitikaso. Ndi samafuna kunena kuti Goebbels azayankhulaneso ndi Lida ujaso amachita amantha. Goebbels iso amaziwa kuti adawa wasiningalimbane nawo, naiso anakhala phe sana muchiteso contact Lida uja. Ndi Lida anakwanitsa somehow kuthawa, anatuluka mdziko mucha, anabwerera kwawo ndi makolo ake ndi sister wake, chifukwa chilichonse chinauma kwa onse sinali yekha, just because awo anali abale ake nawonso anayamba kukumana ndi zovuta. Kenako ndi mmene nkhondo ija imazayamba Second World War yabuka, iye analatuluka mu Germany muja. Kumene analiko anapezeka kuti anapeza mamuna wina, mamuna yake anali comedian, anamukwatira. Adangoti kumkwatira brother wake wa mamuna uja nkuzazindikira kuti inu si Lida uja ankaenda ndi a Joseph Goebbels aja, ali ayenda ameneyo aliwende ukapezeke ndi mkazi oti anakamayenda ndi Goebbels. Anapezeka kuti anampanga shani mamuna uja onse kumutsekera ise kuti iwe ndi wopusa kwambiri, sungayende ndi munthu one kuti amayenda ndi satana ayi. Anapezeka kuti mamuna uja breakdown kukhumudwa mpakana anamuthawa mkazi uja kusamuka kupita ku America. Alida nangatitani anachoka ndi makolo ake kupita ku dziko linano, kumene kuja anafika anthu amati akamuona ali si Lida uyo amayenda ndi Goebbels uyo, anthu iye ndi yemwe uja basi ntchito osamayipeza chilichonse osayenda. Anasamuka anapita ku Italy. Ku Italy anthu akamuona nanga si vuto lake munthu uja nkhope inayo yodziwika, ankajambulisa zimankomera akamajambulisa pamene pajapa ndi akuluakulu amboma, komano zithunzi zija zimazungulira dziko lonse anthu amaziona m'manyuzi. Akangomuona nkhope yake si Lida uyu ankaenda ndi Goebbels, basi chitseko chilichonse chitsekeka mpaka na nkhondo ija inazatha iti. Ma allies amene anali America, Britain, Russia anagonjesa Germany. Adagonjesa Germany, iye uja anachita decide kuti odi ndibwerere kutiko ku Germany. Kaifa chani koma anali limodzi ndi makolo ake ndi sister wake. Anagwira panjira, owagwira kukhala ma allies tsopano. Ma Americans ali iwe siwe unkaenda ndi Goebbels uja, ndi kuti unali spy, uli ndi zinsisi, utiuza zinsisi zake.
iyeyo iyayi zibwechicho chinatha chanjani no anagwira iyeyo sister wake ni mayi ake kumachita interrogate. Iye anakhala atamangidwa chaka ndi half akuti kuti ndiwe spy uyenda bwanji ndi munthu ngati ameneyoyo chidzilipo zomwe ukuziwa munthu uze zinsisi. Abambo ake anayesera kuti akachite break in akabekwa akazi awo awathawise, anaomberedwa miyendo yonse, anasanduka aulumali. Amayi akewo akuti mambereka anamwalira under interrogation. Ndesizo kuziwika kuti anachitidwa nkhanza zotani kufika poti amwalire m'manja mwa masojazi ama allies chifukwa chonena kuti Lida anayenda ndi munthu ameneyoyo. Eventually Lida ndi sister wake ucha anatulutsidwa. Sister wake kupeza kuti palibe china chicho chomwe chimayenda pena paliponse just because anali sister wake wa Lida. Mpakana anangotopa nazo, anakakwera pa tall building, anadumpha kuzipha. Anapeza kuti atakhala Lida ucha anapita mpakana kumento, anakakhala kumento for some time, depression, kunena kuti moyo wake palibe chilichonse chimayenda. Kenako anachoka kumene kucha anakumana ndi doctor wina wake anamkwatira. Koma doctor yonso sanakhalitsa. Doctor ucha anamwalira zake eno. Nde Lida ucha anakhangata at least ali ndipo okhala nyumba ya doctor ameneyo pamene amatani amakhala. Analibe nzake aliyese, palibe amene amafuna kuyandikana naye chifukwa anali ngati matenda opatsirana onena kuti ukangomuyandikira aliyese aziti umayankhula ndi Lida basi tu moyo wake wonse amakhala yekha mpaka anamwalira nyumba mwake yekha. Anthu osaziwa anaziro zampeza kankakayang'ana ndani kuti Lida acha anamwalira, koma anali atakalamba, koma anafa yekha chifukwa choti aliyese amamusala kunena kuti ndiwe munthu wanji olimba mtima kuyenda ndi mamuna ngati Joseph Goebbels, munthu woyipisisa amene anapha anthu limodzi ndi Hitler, kupha gulu la Ayuda, ndokumati Ayuda opha majuzi mene anapangira munthu. Nde anali ostracized kufika nthawi ya imfa yake. Zonsezo chifukwa cha chisankho, chifukwa chonena kuti amayenda ndi mamuna onena kuti ali ndi mkazi wake, analibe nazo ntchito zonsezo, iye amangoyang'ana advancement yake. Kumafika point yofuna kunena kuti Joseph uja amusiye mkazi wake ndi ana 6 amtenge iyeyo. Koma decision yake, choice yake imene anapangayo inazunzisa family yake yonse, komanso iyeyo anazunzika mpaka anafa yekha. Koma mukudziwa amene a Goebbels iwo zinawathera ndi akazi awo ndi ana, kunena kuti kumapeto wake nawonso nkhondo itayipitsitsa anangotenga poison cyanide kuwapatsana onse 6, kwa akazi onse nkumwa nawo, abambo nkumwa kudzipha onse chifukwa choti amadziwa kuti dziko silidzaonekeranso chimodzimodzi. Imagine zomwe anakumana nazo Magdayo ndi abale ake just because anachita chibwezi ndi Goebbels. Nde mkazi wakeyo Magda ndi ana ake akanati akhale moyo akanakumana ndi zotani. Nthawi zina ma choices odzikuona ndi oyipa amene timapanga amapita patali, amachita affect ndikuvuta, amachita affect ndikuzunzisa anthu onena kuti sizikuwakhudza. Mukhale ndi madzulo abwino.